МаӀиз боху шайн элчан асхьаб ву, и волу Делан элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я Расулаллах», олий, мохь бетташ хьавогӀу и. «ХӀун боху, МаӀиз?» олу Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «ТӀаххирни, цӀанве ша», олу. «Къа дина ша, къинойх цӀанве ша», олу. «ДӀавала, хьан хӀун дуьйцу?» олу Делан элчано. Зина дина хилла цо. Ша зина дина, шена яйъеш наказание и е боху маьӀна ду цуьнан. А Делан элчано хӀун олу? «ДӀавала, хьан хӀун дуьйцу?» олу. Дела хьайн гечдар а дехий, дохко а валий, дӀагӀо олу. Ма деттийта хьан тӀулгаш боху маьӀна ду цуьнан. Ойла ца бел, дӀагӀо бах цо, хьулде бах цо. Ма бетта мохь, цхьаъ дина боху. ХӀа? Но ас цо хӀун до, оцу накъосто хӀун до. ДӀа а воллой, юха а вогӀу, я Расулаллах, олу, тӀаххирни, юха цӀанвехьа ша олу. О, дӀавала, дӀавала. ДӀавала олу. Юха пайхамар хӀун до? ДӀа а воьзна, дӀавоьду. Как будто шена цо бохург ца хезча санна, оцу тӀаьхьа ваьлла и цунна. КхозлагӀа тӀе вогӀу, я Расулаллах, тӀаххирни, шен наказание е, ша зина дина олу. КхозлагӀа. О, дӀавала, кӀант, олу Делан элчано. Юха дӀавоьду Делан элчано. Как будто шена ца хезча санна, цо дуьйцург шена ца хезча санна вуьту цо иза. ДоьалгӀа тӀе вогӀу. Я Расулаллах, тӀаххирни, шена яйъеш наказание е, хьан цӀанве ша цу къих олу. Делан элчано олу. Хьераваьлла и стаг олу. Жинаш тайна мац олу. Ойла Делан элчано деш дерг, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьа а тӀулгаш ма тохийта хьайна. Ахьа хӀун де, хьулде, дохко вала, Деле верза, хьан Ӏибадат де боху маьӀна ду-кх, тӀулгаш тӀехула дӀа а ца воккхуш дуьнен чуьра. ЛадогӀа ца бел. ТӀаккха, хӀан-хӀа, олу, хьераваьлла вац ша, жин хӀун дац шена хьакхаделла олу. ТӀаккха Делан элчано, къаьркъа мела мац олу. Цхьаммо тӀе а вуьду хьожа, вац, я Расулаллах, олу. ТӀаккха олу Делан элчано, зина дина хьан олу тӀаккха. Дина ша олу. ДӀа а виги, тӀулгаш тоха цунна олу. ДӀа а вуьгу тӀаккха, тӀулгаш тоха, наказание. И тӀулгаш шена тӀедетта долуьйтуш, кхера а лой, ванах ша леш ма ву олий, ванах ша вуьш ма ву кхара олий, кхера а лой, дӀавоьду. Кхетий? Уьш тӀаьхьа бовлу, тӀаьхьа бовлий, хьа а лоций, тӀулгаш тухий, тухий ве. Кхетий? Ойла ца бел. ТӀаккха уьш хьабоху Делан элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам. Я Расулаллах, оха тӀулгаш тухуш хенахь ведарий олу, тхан карара а ваьлла. Оцу меттехь Делан элчано хӀун олу хаьий, Ӏалайхиссалату вассалам? Аша хӀун дира олу? Юха тӀаьхьа а дахана, хьа а лаьцна, юха тӀулгаш тоха вийра олу. Оцу меттехь Делан элчано хӀун олу хаьий? Да виса витан вара ша олу. Аллаху акбар. Да виса витан вара ша вен а ца вуьйш олу. Дела хьажа, Делан элчанна къинхетам муха бу хьажа. Аллаху акбар.